Moi roztomili, posłuchajcie, jako się gaździnki wadziły ze zwierzętami. Ludzie się poradzą powadzić pospołu, o byle co. Bajstarka ze starzykiem, lebo gaździno z gazdą. Ale mało kto wie, że na dziedzinie powadzić się idzie, a i ze zwierzętami. A z roztomańtą gowiedzią, co się ją chowie we chlewie, w masztali, a w szopce. Kupa razy było tak, a jeszcze dzisiaj je tak, że kury, trusiok, kaczyce, krowy nie robią ganz to, co człowiek chce, a nie robią to, co by chciała gaździnka. Tuż z tego gorbaby się z tą gowiedzią wadzą, a jako to se teraz rzeknymy. Dyski to wygląda tak, jakby się gaździnka wadziła sama ze sobą. Jakby sama ze sobą wyrządzała. Tuż bai kwuczkę z maluczkimi kurczoczkami. A ty kurczoki kańsikej podrepsiły, kańsikej gonią, to gaździnka ryczy. To szkany ty podciepy podrepsiły. Terazy tukaj były, oto na placu, a już kańsik wylazły. Na pi. Kajta mandora ich zaś zakluziła. Na Jezus Maryja, tu wszystko mopierona jedna, a dyski ich kańsik musi wysmyczyć. Tukaj rzezie, husz do placu. Podziwiaj się, kaj idzie. Pieron jeden zaś w los do stodoły, gdy ich wszystkich potraci. Takowne są szykowne. Szkoda ich będzie, a ona ich kludzi po dziurach. Kaj idziesz, mandoro oszkliwo, jutro będziesz siedzieć we chlewie, ja cię wyrychtuję. Tela człowiek kole tego chodzi, a potem pieron zakludzi ty kurczoki kańsik do obilo, a fertik. A młode kurki, co i gaździno przykludziła, one dyski nie chciały iść siedzieć, bo to jest tak, że jak się młode kurki przykludzi do chałupy, to się muszą jakiś czas oswoić. Trzeba z nimi opaternie, no ale tuż zagnać takie kurki to też jest sumeryja czasem. Tuż jak gaździno zaganiała te młode kurki, co nie chciały wieczór iść siedzieć, to było tak. Pi, podziawcie. Husz, kaj uciekosz. Idź ku chlewie. Kany tukaj idziesz, pod ciepie jeden. Tam pięknie ku chlewu. Husza, napierono mało siedzieć. Taki są przeciwne te kury, że ja nie wiem. Nie pójdzie to siedzieć za pierona. Podziwiaj się. Tuż kaj tam idzie. Jeszcze tukaj wlezie, liz ich zeżera albo coś. Drepsi do nocy, potem ich ktoś ich zeżera, a fertik. Podziwiaj się. Tuż kaj tam lezie ku furtce. Iny uciekać, potem się potracą na miedzy, a tela będzie. Dyski też gaździnka się poradziła powadzić z krową przy dojeniu. Jak baj tako gwiazdula albo malina nie chciała stoć, no toż to było tak. Malina, na swe, pomknij się kapkę. Stój, bo mi wleziesz do ampra, a tela będzie. Chwostem się pieron oganio, a mi prosto do pysku. Stój, pieruno jedna, pod pyskiem moż liści do żer. Ten chwost ci urznym, będziesz widzieć, mandoro. Tela się utropię przy tym udojeniu, a ene oto pół ampra mleka. Mało mleka dowo, a pod ciebie przeciwny jak pieron. A jeszcze gaździnka, lebo gazda, się powadził z baronem wiele razy, jak go przemykał, bo wiecie, baron to jest taki zwierzę, co poradzi człowieka i posmykać. Stój pod ciebie jeden. Ja cię eny chcę przemknąć. Tukaj masz taką piękną trofkę, będziesz się pos. Stój, pierunie, boż kubiesz ten łańcuch, gdyś mnie posmykosz. Tako piękno trofka, nie będzie się pos, eny wszystko szmatle, a eny ryczeć. Kaj ciągniesz, wariocie. Będziesz widział, że cię zabiję na wurszcz. Pierun oszkliwy tak ciągnie, gdyś mi ręce wytargo, a tela będzie. Puszczę cię, pierunie, a idź ku dziedzinie, będzie pokój. Tela się człowiek musi naszkubać z podciepem baronem, ja nie wiem. Stój, a poście, jutro będziesz stoł, aż wszystka trowa będzie wygryziona, ja ci pokorzę. Stój jeszcze, mi Bóg nie dożyci. Złomiem klepeto, a będzie koniec. Tak to było, jak się gaździnka wadziła ze zwierzętami. Poradziła się powadzić i z gazdą, ale się też wadziła z gowiedzią.